meie 43. aastal minu vanaisa ja vanaema andsid teada Riiga. Ma poleks elus seal Riia saanud, kui seda poleks tulnud. Emale ütles, võtta omad lapsed ja Ventspilsi poole peal, sest Ventspilsi küla alla minu vanaisal kuulus talu 1900. aastast 100 hektarit. Et see on suur talu ja kõik. Aga siis nad ütles niiviisi, kuna esimest maailmasõda seal ei tulnud, ega siin teine maailmasõda ka ei tulnud ja tõesti osutus õigus. Terve see aja jooksul seal meie kandis kukkus üks pomm ja seda ka hiljem tõlgendati. See on olnud, et need Vene lendurid olid natukene purjus, ei teadnud, kus nad viskavad ja see oli ainukene. Sest mina mäletan veel selgesti seda, me oleme maal seal talus, kus 2 võimsat sõjaväed, see oli siis Saksa ja Vene, pidasid 2 päeva pidu, nii et maa oli must, sest see oli midagi juua, teate, sakslastel oli igal pool täis aerenliköör, munaliköör, need kollased pudelid, et oli nii palju, lõpmatuseni seal oli sisse toodud. Siis oli jällegi need 2 vanad, aga minu ema ütles, mina ei saa ju seda talu midagi aidata, sest mul on ju see Veltseri punkt ja mul on see, terve see suur küla, et nõukogu vaja teenindada kui meditsiiniliselt, ma ei hakka niikuinii. Ja siis minu ema tegi niiviisi, et 46. aastal võttis kätte ja andsi riigile, endas jättes ainult 2 hektarit. Nii et kui ükskord hakati otsima, siis meil oli 2 hektarit. Muidugi perekonnas, nii vanaema kui vanaisa oli õudsed selle vastu, aga ema tegi seda, ütles, et me ei saa selle kui peale hakata. Ja samas oli seal kõrval üks suur talu, kelle omanikud oli läinud Saksamaal ja nendes 2 talumaas, see oli kuskil üle 200 hektarit, moodustati sovhoos. See on esimene riigimajandus, sealt ta siis oli ja need töölised ja kõik, mis oli, elas sellest teises, see oli meist kuskil üle poole kilomeetrit see teine talu eemal, kus need Saksamaal läksid ja nii oli, kui ükskord, mina mäletan, 49. aastal 25. märts, auto kõrval sõitis, aga meid ei tehtud kõige peale, sest ema teadis, et meid ei ole nimekirja, sest tema oli ka külas aktivist ja see aitas ka seda, et nii vanaema kui ema, kõik kohalik oli ju nii või naa vastu võtnud, need on nagu öelda sünnituse juures olnud ja ta ei olnud nimekirjas, sest meil oli ainult ju 2 hektarit, meil ei olnud ju rohkem. Kuigi pärast oli välja, kõik teadsid, oli rohkem, aga me ei tegelenud ka ju sellega, sest ei olnud, kes tegeleb. No ja mina läksin ka siis, Riia võeti 56. aastal, läksin ka sinna. Aga minul ütles üks, seal see komisjon esinaine, ütles молодой человек, see venelanne ütles, ваш поезд уехал, teie rong on ammu ära sõitud. Et ühesõnaga liiga vana ja ei ole enam siin mõtet. Aga siis tuli žüriis istudes üks teine õpetaja, härra Ozolinš, hiljem pedagoog, ooperiteatri tantsija, hiljem ma teadsin, ta on sellest maailmas ringi rändavates Djagilevi trupis tantsid ja see ütles, et ma annan teile ühe telefon, see on Anna Ekston, sinna Tallinnas. Võt helistage, sõitke ja ma võin praegu ütelda, et te ole sees. Ma ütlesin, et ta pole näinud, see pole tähtis. Ainult öelge, Ozolinš soovitas. No muidugi mina helistasin, siis see ütleb, et tulgu 56. aastaga, tulgu neid esialgu Pärnust, tema puhkab Pärnust, prouad. Vaatame ja siis Pärnus seal, vaatas üle, ütles, et neid on niiviisi. Sõitke neid koju tagasi ja lõpetage keskkool. Sest kui te tulete, keskkool on ka vajalik, aga meil on niiviisi, te saate kas vene koolis või eesti koolis. Seda te ei valda ju. Aga lõpetage ära, ütles, et ka tantsijal vaja pea otsast, et ei saa niisama ainult jalgadega. Aga siis äkki meil hakkas suur sõprus, ma ei tea, mis jää pärast. Me kutsusime vene lavastajat, ooperilavastajat Ansimov siin lavastama. Aga tema samal ajal sai operetti. Nii, ja meil ette, meil üldse ei ole vene operett. Siis ta ütles, tema lavastab meil Miljutini Neiu Tärevil. See läheb teil, muidugi meie algus ju ei teadnud, mis on. No see oli täiesti nii. Ma ei imestan,
et tol ajal seda siin lubati, kuigi selles päeval oli ütlus, seal oli täitsa nii, tuleb Moskva kontroll, oskab lugeda, oskab kirjutada ja siis terve see seltskond, no saage aru, niisugune laused tulevad, tead, aga kuna Moskva superlavastaja Gittise professor ja operette peanäit seda lavastab, no siis keegi ei julge ju ka midagi ütelda, nii et